Nyob zoo, hnub no ces rov qab tuaj mus xyuas pob kws na. Hnub ib ces tuaj mus xyuas ces pob kws nas muaj noj tag, tab sis tsis yog kuv tus tuaj ces kuv tus thaub tuaj ces thaij tsis laib rau nej saib os lawm. Kuv xim tshaj plaws os. Cov pob kws, kuv niam hais rau kuv tus me nyuam tias nqhis pob kws es hnub puav siav kuv mam mus ntais no. Kuv tuaj mus txog cia li lwj tag, nas cia muaj noj tag. Kuv ob tug me nyuam tsis laib saj mas chim siab tshaj. Caum caum kuv nrog kuv mus saib kuv cov pob kws nyab laj thiab mus saib seb tej niag khoom fab li cas lawm, ho yuav mus tu tu seb ho puas tau noj. Lawm kuv tuaj txog kuv cov pob kws los es nas muab noj tag lawm. Nas muab noj tag. Sim neej no, cov no yog siab phem luaj lawm. Yeej tsis tshuav ib lub li lauj. Lawm ces yuav noj tau khib neeg luaj. Lub twg ib nyuag tawm loj zog ces yeej tsis tshuav ib lub ua tshuaj li os. Ntuj teb sim neej no, cov nas no yuav mus heev tag npaum no, yuav ua cas? Zoo ntawd ces noj du lug li os. Tej no rau tej tod tod ces txha li txha li ntawd xwb, yeej tsis tshuav li. Tej hauv av ces npaum no na, ho saum ntsis ces npaum no. Pob kws ces pib tuag ntxhuav kiag li no xwb ces noj du lug ib tog zus tuaj noj lub txha tib si lawm. Yog zoo no xwb, xyov xyoo no nplej puas yuav tau noj. Kav liam, ntshe yuav tsis tau nplej lawm. Npaum no ces laj cia siab tias tau nplej pob kws noj li os. Yeej tsis yog tsob no, txhua txhua tsob du lug. Hauv tej hauv paus ces npaum no xwb na, ho saum tej ntsis ces yeej tsis muaj ib lub li lawm na. Sim neej no mas thiaj txawj mob siab lawm. Kuv cia kuv yeej nyoo kiag li. Ua cas tsis tau pom dua ib co nas yuav coob npaum no. Ib pag kuj zoo kawg thiab os, tab sis ntshe nas twb nrog yus muab tej me quav nas dej du lug lawm os. Tsis tau pom dua ib co nas yuav heev npaum li no li os. Ntshe tej nplooj ntxeev tag no ces ntshe yeej yog nas xwb os. Yeej muaj tsis tau ib lub quav nas nyob qhov twg. Zoo no xwb yuav cas txi laib taub laib dib. Tej kab tsib no los ntshe hnub puav ces ntshe nas twb tuaj muab noj tas thiab os. Kab tsib phem phem nkauj thiab, kab tsib tsis tshua zoo thiab ces ntshe hnub puav nas twb tuaj muab noj tas thiab. Leej twg noj zaub ntsis taub tuaj de, hais txog zaub ntsis taub ces tsis swb leej twg. Zaub ntsis taub ces tsis tas noj nplooj, leej twg noj ces noj kav na. Pham tiag tiag. Kuv mus thaij rau nej saib. Zaub ntsis taub zoo thiab loj tiag tiag na. Zaub ntsis taub mas zoo tiag tiag. Tab sis yeej tsis muaj lub paj, nas muab noj tas. Yeej tsis tshuav ib lub pob kws tseem ua dab tshuaj li os. Nas noj du lug li os. Txhob lam cia siab tias muaj pob kws, nas noj du lug tsis tshuav ib lub li. Txha txha xwb. Ua yam lawv hais lawv yus tab baim lawm. Yog laib pob kws thiab laib khoom ntau dhau ces zaum no tsis tuaj lawm. Laib mus kawg es tsis tau mus lawm. Pob kws ces tsis mus zaum no tsis tuaj.